Mejuah-juah senina Moria i japa pe kam ringan, mari dage kekelengen Tuhan si benaken PA Morianta, tah ibabai kami kam i bas si enda arah YouTube enda, kerna PA Morianta i bas minggu pemena bulan Juni ntah pe bulan 6 enda. Lenga kita masuk ku bas ngoge kata Dibata, dingen negah katana, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, sehken kami bujur kempak Kam Tuhan, sempat sehken wari, Tuhan tetap jaga kawali kegeluhen kami. Bage pe Bapa kentisik nari iorati kami kerna kataNdu, membekali kami kerina Moria. Ngangkai kerna sura-sura Dibata i bas kegeluhen kami, terkhusus nandangi Moria-Moria kerina, ngajarken anak-anakna mulai bertin nari. Bapa kami si ni Surga, Kam si pengasup kami alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, ngangkai ngantusi kerina isi Pustaka Si Badia enda. Janah pe Bapa, sampatindu kemahenNdu, si nuriken kataNdu, gelah ngasup kerina senina Moria ngaloken kerna kata enda. Dage reh dage Kam Bapa, ku tengah-tengah kami, ersikap kami kerina anak-anak Tuhan. Begiken kata Tuhan, janah pe erpengarapen kami Tuhan, Kam si masu-masu, gelah kata enda erbuah i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Ya, senina Moria si kelengi Tuhan, i japa pe kam ringan, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, sipesikapken, ibuat i bas kitab Mazmur 22, ayat 10 seh ayat 11, bage pe Jesaya 44 ayat 24. Iogeken kami bagenda nina, Pertoton sanga i bas kiniseran dingen ende-enden puji. Kam pedarat aku i bas nandeku nari, ijagaindu aku tupung kitik-kitikku, gelah aku terkawal. Mena kin tubuh nggeluh lit i bas tanNdu, mulai kin i bas bertin nandengku Kam kap Dibatangku. Bage pe i bas kitab Jesaya 44, ayatna si 24-ken, bagenda nina, Aku kap Tuhan penebusndu si nepa kam i bas bertin nandendu. Aku kap Tuhan si njadiken si nasa lit. Aku ngenca si kimbangken langit, janah tupung Aku nepa doni enda, la lit ise pe si nampatisa. Jenda kata Tuhan. Tema Moriata i bas minggu enda e me pemenan pengajaren. Tujunna gelah Moria meteh maka anak bas bertin nari lit hubungenna ras Dibata. Janah pe tujunna gelah Moria mereken pengajaren man anak menaken i bas bertin nari. Senina Moria si kelengi Tuhan, si japa pe kam ringan, mejuah-juah man banta lebe kerina. Adi sinin kerna kegeluhen selaku pribadi manusia, janah lit anding-andingen ngatakenca bahasa anak adalah bahasa ibu. E me rusur si erbelas kita kerna pertama anak-anakta memahami bahasa. Memahami, mengenal bahasa ataupun mengenal apa yang ada di lingkungannya. Enda labo hal biasa si tuhuna kerna peribahasa enda. Sebab ertina bukan sekedar anak tahu bahasa asal ibunya, tapi terdahun anak-anak belajar kai pe arah nandena. Enda me si pemenana kal si tuhuna. E maka, komunikasi si mehuli antara nande, mulai kin anak e i bas bertin nari, itu memiliki pengaruh luar biasa i bas perkembangan kegeluhen anak-anak. Sebab anak-anak tidak sekedar lahir dari seorang ibu, tapi anak-anak nggeluh i bas nandena, terkhusus i bas 9 bulan, i bas kegeluhenna si ibereken Dibata ku tengah-tengah doni enda. Anak nggeluh i bas bertin nandena, si ertina kai si ipan nandena, e jadi kesehaten man bana. Kai si pikirken nandena akan mempengaruhi juga cara berpikir anak-anak i bas bertin. Kai si iajarken nandena, anak pe si tuhuna mengerti. Anak pe ikut nge merasakan apa yang dirasakan nandena i bas kegeluhenna. Adi misalna nande nukah ngandung i bas waktu ia paksana sehat kulana, itu pun mengandung anaknya, anak itu pun sebenarnya akan merasakan, anak orang tua e merasakan mungkin air matanya. Bage pe banci kang kekelengen Tuhan, mehuli perbahanenta anak akan merasakan kiniulin si ilako nandena. Tapi kalau orang tuanya melakukan kejahatan pe, secara otomatis akan tersalur. Sebab kai? Anak e nggeluh arah kerina kegeluhenta. Tidak dari segi makannya secara psikologinya, secara pemikirannya. Mau si mehuli si jahat, anak-anak itu akan memakan dari nandena. E maka Pemasmur 22 enda e ma salah sada buah pengertin Daud. Buah penggejapen Daud kerna perbeben si ialamina i tengah-tengah doni. Daud merasakan, ngataken man Dibata bahwa hidup perbebenna, hidup di tengah-tengah kehidupannya, ada yang melindungi dia, e me Dibata. Janah bas pemahamen Daud, sejauh manapun Daud berjalan, Daud memiliki Tuhan yang melindungi dia, si ngajarken ia, si nampati ia. Janah Daud pe merasakan bahwa la lit kengasupenna, janah pe la lit kai pe si ilakokenna adi la kin arah perbahanen Dibata. Jadi, senina Moria si gejap min, Daud pe merasakan ulu kegeluhenna e Dibata. Daud penuh keterbatasan, janah Daud penuh dengan dosa. Enda me si igejapken Daud. Dia memiliki keterbatasan, dia memiliki kekurangan, dan saat melala perbeben i bas kegeluhenna, secara otomatis Daud pun terguncang dalam kehidupannya. E maka gambaren Daud kerna pemahamen Dibata, peturah pemahamenta selaku nande, bahwa anak si paksana bas bertin nandena pe i bas ikawali Dibata. Jadi enda pemahaman pertama. Jadi kalau orang tua merasakan ada kasih Tuhan yang melindungi dia, secara otomatis anak pun merasa terlindungi oleh dia. Ise si ngelindungisa? E Dibata. E maka kekelengen Tuhan, Dibata tuhu-tuhu memahami kegeluhen anak-anak i bas bertin nandena, si ertina selaku nande wajib hukumna man banta, guna mabai anakta memahami pendahin Dibata i bas geluhna, mulai kin i bas bertinna nari. Jadi, la lit alasenta misalna, adi paksana kita nentua, kisat kal ku gereja misalna, kisat PA Moria atau apa, tapi tidak. Situhuna enda dalan si utamana man banta ngerjaken, ngataken man anakta, ngajarken man anakta bahwa tuhu-tuhu masih selama dia i bas bertin, masih selama ia i bas kandungan, dia memiliki Tuhan yang melindungi dia. Jadi pembenana pengajaren enda kam rehna mulai kin bertin nari. Jadi, e maka gelah anak-anakta ngasup bagi Daud mulai i bas bertinna nari, harus iajarken uga kin orat nggeluh kalak si erkiniteken. Gelah tubuh pagi anak e ku tengah-tengah kegeluhen doni enda, ia nggeluh i bas kata Dibata. Dan segala perbebenna pasti iserahkenna man Dibata. Ngasup ia ngidah perbahanen Dibata i bas kegeluhenna. Janah anak-anak i bas tubuh kembangna nggeluh i bas Dibata, ngasup ermomo kerna perbahanen Dibata i bas geluhna bagi si Daud. Daud merasakan mulai bertin nandeku nari, aku berada dalam lindungan Tuhan. Engkai? Sebab Daud merasakan itu. Daud mengartikan bahwa Dibata nge enda penapat. E maka tangkas kal kataken Yesaya 44 ayat 24 ndai man banta i bas ogenta, ngataken maka kuasa Dibata ngasup merubah kegeluhen bangsa Israel. Memulihkan Yerusalem, ada hidup yang baru. Ertina adi nande ngasup ngajarken anak-anakna mulai bertin nari, i bas bertinna nari kerna kata Dibata, pasti saat dia hidup menerima kehidupan yang baru seperti Yerusalem yang dipulihkan tadi. Perubahan si mbaru banci mempengaruhi kehidupan anak-anakna. Kehidupan orang tuana i bas pengkawali Dibata. Jadi anak-anak tuhu-tuhu memahami bahwa, oh, ue, nandengku ikawali. Mungkin pemikiran kita anak-anak e la akana, tapi situhuna anak-anak akan mengerti. Langa pe ia tubuh ku doni, dia akan tahu perasaan ibunya. E maka oratna arah ogenta enda ndai. Duana, senina Moria banci sidat piga-piga hal si pemena. Kiniteken anak-anak mbelin kal ipengaruhi cara nande i bas ngarak-ngarak anakna mulai bertin nari. Enda si kataken Daud. E maka si peduaken, nande ertanggung jawab maba anakna tetap nggeluh i bas berkomunikasi si mehuli ras Dibata mulai i bas bertin nari. Jadi begitu pentingnya kepeken komunikasi yang baik antara sekalak nande si paksana natang tua ras Dibata. Mengkomunikasikan bagaimana perkembangan anak-anakna, bagaimana kesehatannya, Bagaimana dia memahami cara Tuhan untuk melindungi nandena selama i bas bertin. Si peteluken arah pengajaren, mulai bertin nari ertina nande nikapken keturunen si maba kegeluhen si mbaru i bas tengah-tengah kegeluhenna. Berarti kita yang mempersiapkan dia menjadi keturunan yang membawa kehidupan yang baru, warna yang baru, suasana yang baru. Si ertina ngatakenca kinitekenta pe banci ipelimbarui i bas kerehen anakta ku tengah-tengah doni enda. Kita merasakan kasih setia Tuhan melindungi kita dan memberikan anugerah yang mungkin kita impikan, yang dan kita doakan. Janah si peempatken, nande adalah orang yang mendapatkan berkat arah Dibata, e me kegeluhen i bas Jerusalem si mbaru. Jadi nande adalah orang yang memberikan berkat, memberikan kehidupan yang baru. Baik buat nande e sekalak, ntah pe kita Moria, bage pe man anakta, bage pe perpulangenta, bage pe man keluarganta. Adi misalna anak enda kam kempu si pemena i bas keluarga e, aduh, itu luar biasa anugerah e, e kepeken kehebatenta selaku nande. Itulah anugerah yang tidak bisa dimiliki oleh orang lain. Berkat yang tidak dimiliki oleh orang lain, tapi hanya dimiliki seorang Moria, yang dimiliki seorang nande. Anugerah berkat yang diberikan Tuhan adalah memberikan kehidupan yang baru. Bagi kataken ndai bas Jesaya bage pe pemasmur, nande adalah awal berkat hidup yang baru di tengah-tengah dunia enda. Kai? E me arah keturunenna. Arah anak si enggo ipesikapna mulai bertinna nari menjadi anak yang membawa kehidupan yang baru. Senina Moria si kelengi Tuhan, labo nukah guna kita memahami kerna kata Dibata enda. Janah labo segampang yang kita pikirkan ngelaksanaken kerina enda. E maka selaku nande kita harus tetap menjalin komunikasi si mehuli ras Dibata. Guna nampati kita memahami cara Dibata erdahin i bas kegeluhenta. Terkhusus mungkin man senina-senina Moria si paksana genduari, natang tuah, mendapatkan anugerah dari Tuhan, buah pertotonna, ada yang mungkin enggo ndekah kal buah pertoton e ialoken. Bersyukur kepada Tuhan, e maka perlu kita penampat i bas Dibata nari. Karena kita memiliki kelemahan, kita memiliki kekurangan, kita memiliki keterbatasan i bas maba-maba berkat si ibereken Dibata e. Dibata masu-masu kita kerina, dingen pe Dibata si nampati kita makeken katana i bas wari si sendah. Selamat ngikuti PA Moria i bas minggu enda. Dibata masu-masu kita, dingen si mereken pengangkan si bages man banta i bas kata Dibata wari si sendah. Guna nutup PA Morianta, mari kekelengen Tuhan. Senina Moria, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur Tuhan, malem kel ate kami Bapa. Luar biasa firman Tuhan, wari si sendah kempak kami. Senina Moria kerina i ja pe ringan. Tuhan, Moria akan memahami kembali maksud Tuhan dalam kehidupan kami. Kepeken Tuhan, kami orang yang dipersiapkan Tuhan, yang membawa kehidupan yang baru, yang membawa anugerah yang baru, suasana yang baru i bas kegeluhen kami, Tuhan. Guna menciptaken si keturunan yang baik, keturunan yang berseru memanggil nama Tuhan dan mempermuliakan nama Tuhan. Ajarindu kami kerina Moria Bapa, mempersiapkan anak-anak kami mulai bas bertin nari, menaken pengajaren e, anak-anak kami akan merasakan kasih Tuhan. Seh paksana Bapa, kegeluhen si mbaru si ialokenna i tengah-tengah doni enda, erbanca maka paguh kinitekenna, ia berdiri kuat, janah pe Bapa ngasup ngaloken dingen ndalanken kata Dibata. Bujur i bas kataNdu Bapa, ipelimbarui tuhu-tuhu kiniteken kami Moria, pemahaman kami kerna perlindungen Dibata dingen pengajaren si tuhu-tuhu kempak anak-anak kami si rehna i bas Dibata nari. Erbuah kata si nisuankenndu Bapa, ipakeken kami bas keterbatasen kami, kekurangen kami, sebab kami percaya Kesah Si Badia Dibata si nampati kami. Maka ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina senina Moria kami, si paksana genduari Bapa, ngaloken anugerah i bas Dibata. Tuhan berkati, gelah arah persinget kata Dibata enda, senina Moria kami banci makeken pemahamen enda, guna bapa ngajarken anak-anak mulai bas bertin nari. Janah mungkin paksa genduari melala senina Moria yang merindukan anugerah Tuhan, yang merindukan anak i tengah-tengah jabuna. Tuhan, sampatindu ia, jamahndu kerina senina Moria kami. Ialokenna berkat Tuhan Bapa. Janah pe banci ia ngasup ngajarken kerna Kata Dibata, nandangi anak si irindukenna i bas Dibata nari. Bapa kami si ni Surga, hanya Tuhan yang bisa memberikan mujizat-mujizat, kuasa-kuasa nandangi kerina senina Moria kami. Enda me toto kami, Tuhan. Ibaba kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah senina Moria.